E iwa ngā kapa i whai wāhi atu ki te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o Te Arawa Waka i te rā nei. Rātou katoa e aru tūranga ana ki te whakataetae o te motu ka tū ki roto o Tūranganui-ā-Kiwa hei te tau e tū mai nei. Me te aha, e tautoko ana te rohe i te pūnaha whakataetae hou e whakaaroarotia ana mō te whakataetae o te motu. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Whai titiri ki te rangi ko ngā kapa haka kura tuarua o Te Arawa ki te whenua. Tokoiwa ngā kapa i whakarangatira i te ātamira, nō rātou e hahu ana i ngā mahara ki te wāhi ngaro, i te māeatanga ake o Matariki. He aroha ki te iwi. He whakanui i te oranga o tā mātou pōtiki a Haeata i riro ki te ringa kaha o Aituā. Atu i konei e toru anake ngā kapa ka tīpakohia hei māngai mō Te Arawa ki te whakataetae ā-motu, ka tū ki Tūranganui-a-Kiwa a tērā tau. He tauwhāinga e whai ana e te komiti ā-motu kia panonitia. Ko te hiahia kia whakarohea ngā kapa 40 neke atu, kia tīpakohia tētahi kāhui whiringa toa pēnei i Te Matatini, me te tautoko a Te Arawa. Ko tā mātou, i runga i te mōhio, mehemea ka tū tuatahi, tuarua, tuatoru tō kapa, kua raru katoa, mehemea e 40 ngā kapa. Nā reira, nā runga i taua whakaaro, i te rapu mātou, he aha he oranga. E taunakitia ana ngā panonitanga e te nuinga o ngā rohe. Heoi arā ētahi kaiako e punua māharahara tonu ana. Ko au te e whakapono ana ko ngā tamariki he tamariki tonu, ana kia āta eke ki te taumata e kī ai, oh kua āhua rite ki ngā pakeke he uaua. Te hanga nei akene ka mana te pūnaha hou e kōrerotia nei hei te tau e tū mai nei. Heoi ko te aronga tuatahi o ēnei kapa, he eke panuku kia puta ai te ihu. Kereama Wright, Te Karere.